Lokasinya belum ada yang jos nih. Belum ada yang jos. Kita cari lagi lah sampai dapat. Di mana? Kalau anakannya aku bawa lah. Masih mangap-mangap soalnya bang, kasihan dilepas mati. Begitulah. Bahan peristiwa. Lek. Gas lah aku bilang. Yang isi itu. Dah. Dah kan? Dah. Bersih tuh bang. Tidak kelabnya bersih ambil. Alah. Ini yang dibilang pacat nih. Kita coba lagi ya, siapa tahu beruntung. Kok mepet ya bang? Turun sedikit. Dah. Main bos, target bos ya. Sri Gunting bos. Antenanya putus bang. Gunting itu bang. Bos Sri Gunting. Sama Firman bos ya. Dok kotor. Sakit kali lek, apanya lek? Aku nggak tahan ini lah. Lu antenanya putus bang ya. Dia mah hobi pelihara juga.